Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasul. Wa la hadrati muratib hadal kitab Sayyid Muhammad bin Alwi al-Idrus. Wa la Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Sa'il Hafid wa nakhus wa khususan ila hadrati Abu Yahma Suidah lan wa ila ahinal kiram Gus Malik salam Gus Mahim berridha wa ila ustadzal kiram Ustadz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustadz Ali Mukhtar wa ila ahina Ustadz Ali Hafid Husain salah hadrati almarhumah Ibu Musayyadah min barokah Fatihah kagem Ibu Rohah rumah sakit. Mungkin diparingi saras, diparingi ikhlas, diparingi sabar. Begitu juga dengan keluarga kita yang mungkin sedang sakit, semoga diberi kesembuhan oleh Allah, diberi keikhlasan untuk menerima segala apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, dirubah kondisinya dengan kondisi yang lebih baik sesuai dengan apa yang diridhoi oleh Allah, disukai oleh Allah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, para santri, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada pertemuan pagi hari ini kita pun niat pada bahasan yang lalu, niyatut tazwij, niat melangsungkan pernikahan, sampai pada bahasan niat wa irohatil at'at tarwihun nafsi, ya, menenangkan jiwa. Karena pada hari ini kita bertepatan masuk dengan tanggal 1 Rabiul Awal nggih. Sama nggih tanggal 1 Rabiul Awal 1440 43 Hijriah. Maka alangkah baiknya karena kita sudah masuk dan bulan Maulud, biasanya pun kathah kegiatan-kegiatan Maulid di kampung yang dimulai pada hari ini, walaupun ada beberapa tempat yang sudah mulainya di awal. Maka pada pagi hari ini kita mempelajari niat huduru majlisil maulid, niat hadir di majelis-majelis maulid. Ya, kita pending yang niat taswid akan kita lanjutkan setelah bulan maulid insyaallah. Ya. Niat hadir di majelis maulid. Dari judul perlu kita pahami dulu niat nggih napa ingkang sampun panjenengan pahami, yaitu kerentek atau tujuan untuk melakukan sesuatu. Hudur artinya hadir, datang, ada. Majelis niku maknane duduk dengan orang lain, ya. Maulid ya maksudnya membaca maulid, membaca tentang sirah perjalanan hidup atau membaca sejarah kelahiran dari Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak harus kita mengadakan maulid, kegiatan majelis maulid besar, tenlanggar, tenan. Sudah kita singgung di beberapa pertemuan sebelumnya. Kita mengikuti perilaku orang-orang soleh kita, termasuk tentarim mereka. Setiap masuk bulan maulid, paling tidak ada 3 niatan besar, ya. Dengan membaca maulid bersama keluarga masing-masing, ya.
Terus biasanya lek pokok pun melebet bulan Maulid, setiap rumah yang ada di Kota Tarim sana niki bikin agenda ya, dengan istri, dengan anak-anak. Ayo tahun niki moco kita piki, tahun niki moco kita piki ya. Tidak hanya sekedar membaca maulid tiba, maulid simtul duroran, tapi langsung cerita nggih, sholawatan sekedap, mas tawasul, terus cerita tentang kelahiran. Niki paling tidak kita niatkan untuk yang pertama, kalau secara umum kalau mboten dereng-dereng maos ten bahasan sing ten kitab niki. Ketika kita mengadakan satu maulid, kita membaca sirah, kita membaca kisah kelahiran dan kehidupan perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kita niati yang pertama untuk mengetahui syama'il, biografi dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena bagaimanapun panjenengan sing sekolah sanjangi tak kenal maka tak sayang. Bagaimana kita bisa menumbuhkan rasa cinta kasih sayang kita terhadap Kanjeng Nabi Muhammad SAW kalau kita sendiri tidak mengenal beliau. Jadi niku tujuan niat pertama, mempelajari tentang syama'il, biografi ya. Segala hal, apakah itu tentang kepribadian beliau, ciri fisik beliau, atau mungkin sampai kepada hubungan dengan keluarga beliau ya. Paling tidak yang pokok istri-istri beliau, walaupun mungkin tidak hafal semuanya nama-namanya, cuma semerap, oh dari istri yang mana Rasulullah memiliki keturunan. Ini pakai bahasan bab tazwij, pinten putrane Kanjeng Nabi wonten pinten, sing jaler pinten, sing istri pinten, semerap. Lapun semerap sedaya nggih. Pinten, Mbak? Mulai melebet bulan Maulid, pira le? Pira? Wonten jawaban mana? 17. Sakake anak sapa? Putrane Kanjeng Nabi, namung 7 nggih. Putra-putrinya Rasulullah itu 7 orang. 3 laki-laki, 4 perempuan. Dari Sayyidah Khadijah ada yang anak pertama namanya Sayyid Qasim. Dari situ beliau dipanggil Abul Qasim, Bapak Qasim, dikenal dengan julukan kunyahnya Kanjeng Nabi niku Abul Qasim. Mantun niku sing nomor kali Sayyid At-Thayyib atau Sayyid Thayyib, At-Thahir, dipanggil At-Thahir atau At-Thayyib. Niku sing saking Sayyidah Khadijah. Keduanya meninggal ketika kecil. Qoblal bi'sah, sebelum kenabian. Bisa. Terus istri sekawan paling ageng Sayyidah Zainab, mantun niku Sayyidah Ruqayyah, mantun niku Sayyidah Ummi Kulthum, sing ragil Sayyidah Fatimah. Dari Sayyidah Maryah Al-Qibtiyah Rasulullah punya putra 1 namanya Sayyid Ibrahim. Pun niku tok keluargane. Semrap ngoten. Oh, putrane 7. Sing lanang meninggal semuanya ketika Rasulullah masih hidup. Sedangkan yang perempuan Rasulullah ditinggal sedo kalian putrinya 2 orang, yaitu Sayyidah Ruqayyah dan Sayyidah Ummi Kulthum. Sayyidah Ruqayyah sedo ketika peristiwa perang Badar. Kemudian Sayyidah Ummi Kulthum berikutnya yang dinikahi oleh Sayyidina Utsman meninggal beberapa tahun sebelumnya, sesudahnya. Yang masih ada tinggal putri sing bajeng Sayyidah Zainab dengan putri sing ragil Sayyidah Fatimah. Semrap ngoten. Paling mboten semrap. Oh iki ngene. Ya, sampai itu yang pertama niku. Sing nomor kali kita berusaha ketika memasuki bulan Maulid kita membacakan sirah, pelajaran Maulid niki wau kita niati untuk
memahami akhlak perilaku saking Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana hubungan beliau dengan keluarga, bagaimana hubungan beliau dengan para sahabat, bahkan bagaimana sikap beliau dalam menghadapi musuh-musuhnya ketika dalam kondisi mampu maupun tidak mampu. Kadang kita menghadapi musuh, orang yang tidak suka kepada kita, tidak mampu, ketok lemes seumpami. Tapi ketika kita punya kekuatan, kita membusungkan dada. Kanjeng Nabi mboten. Beliau selalu bersikap tawadhu dalam segala situasi dan kondisi. Akeh boloe nggih tawadhu, pas mboten wonten boloe nggih biasa mawon. Nggih, mboten minder. Perilakunya seperti itu. Bagaimana Rasulullah kemudian kehidupan rumah tangganya menghadapi istrinya yang mungkin lebih tua atau mungkin namine rakyat wonten sing ngambul wonten ing napa. Ya napa Kanjeng Nabi menghadapi Sayyidah Aisyah, menghadapi Sayyidah Hafsah. Ya. Niki niat yang kedua seperti itu, mempelajari perilaku. Lalu yang ketiga, kita niati dengan agar dengan kita membaca maulid ini Allah memberikan kemuliaan kepada kita semuanya untuk mampu mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Boten namung dipelajari sampai tumbuh seneng, tapi aku ya kepingin niru kayak ngono. Karena memang tujuan dari diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semuanya itu untuk mengajari akhlak yang baik. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku ini diutus oleh Allah liutammima, kata Rasul, untuk menyempurnakan akhlak atau perilaku yang baik. Bukan berarti Kanjeng Nabi niku jadi baik karena punya akhlak, tidak. Tetapi akhlak niki dadi sempurna gara-gara diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus garis besarnya secara umum itu yang disampaikan oleh guru-guru kita, termasuk guru kita Habib Umar bin Hafid tadi malam ketika menyampaikan pembukaan atau memasuki bulan Rabiul Awal di Maulid di Ahlul Kisah di Tarim sana. Ampun. Lajeng menawi tentang kitab niki, kita hadir di majelis, umpama kita bikin sendiri di ruang tamu kita membaca maulid tiba dengan terlepas kita paham napa mboten wonten terjemahe napa mboten diniati sing awal tiga niku wau aku maca iki tak niati cekne ngerti oh iki disebutno jeneng-jeneng kok, oh berarti nama-nama yang disebutkan sini adalah keluarganya Rasulullah, adalah sahabat-sahabatnya Rasulullah. Kemudian di situ ada apa? Kisah-kisah perjalanan, bagaimana akhlak dan yang tiga niku wau dengan istri dan anak-anak kita niki. Dan kita pun niat yang disusun oleh Habib Sa'ad. Yang pertama, niat hadir majelis maulid adalah hadir majelis sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Niat hadir yang dibacakan, niat hadir majelis yang dibacakan sholawat di situ. Kula mboten bahas bagaimana dalil, pengertian maulid, hukum dan anu mboten. Yang jelas niku amalan sae nggih. Pembacaan maulid, kegiatan maulid, apapun yang berhubungan dengan maulid itu amal sing sae. Dan termasuk dalam hal ini adalah disebutkan tentang majelis sholawat, di mana sholawat sendiri merupakan satu amalan dalam ajaran agama Islam, merupakan perintah Allah kepada umat Islam yang Allah sendiri melakukannya. Paling boten niku nggih. Paling boten kita saged memahami kalau sholawat itu amal ibadah yang Allah sendiri melakukannya. Gusti Allah perintah sholat, tapi Gusti Allah mboten nglampahi sholat. Gusti Allah perintah puasa, tapi Allah tidak berpuasa. Gusti Allah perintah kita ngaji, tapi Gusti Allah mboten ngaji. Tapi untuk sholawat, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan
Nabi, Allah dan para malaikatnya bersolawat. Jelas punan kata-kata itu berikut. Dari situ bisa menunjukkan bahwanya solawat ini merupakan amalan yang sangat besar fadilahnya, amalan yang sangat hebat. Ngantos beberapa pertemuan yang lalu kita sampaikan tentang bab niyatut tazwij, tentang bab masalah mahar yang disebutkan sebagai salah satu syarat sahnya nikah. Ya, ketika Mbah Nabi Adam niku kepingin kepanggih kalian Mbah Siti Hawa, maka malaikat mencegah sambil mengatakan hatta tu'ti mahroha, sampai engkau memberikan maharnya. Dari berbagai versi tanglet Nabi Adam ten Gusti Allah nopo mahari, kengken mau solawat. Lah niku padahal ngene ten surga. Nggih, ngene ten surga. Lah surga sak isine lak macem-macem nyuwun napa mawon lak saged ta. Cuma kali Gusti Allah dijawab mahari solawat. Berarti solawat niku luwih hebat timbangane surga sak isine. Ngoten. Wonten sing sanjang selawate 3, wonten sing 2, ada yang 10, ada yang 20, yang jelas membaca solawat. Pun. Lajeng yang kedua, niat kita hadir di majelis maulid adalah hadir di tempat yang disukai oleh para ulama. Ya, hadir di tempat-tempat yang disukai oleh orang-orang yang berusaha untuk mencari ilmu dalam rangka mencari ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama dalam hal ini maknanya tiang ngerti atau tiang sing berusaha ngerti dengan tujuan menggapai ridhane Gusti Allah. Dan itu merupakan perintah saking Allah, perintah saking Rasulullah. Kita semuanya selaku umat Islam niki diutus untuk jadi ulama, untuk jadi orang sing ngerti maksudnya. Ulama buatan pengertian kengken dados ustad buatan. Ulama itu bahasa Arabe napa? Dari kata alim. Alim niku maknane tiyang sing ngerti. Perintah Kanjeng Nabi ten bab awal kita ngaji niku kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun kal khomis wala takun khomisan fatahlak. Kanjeng Nabi dawuh dadi wong sing alim, artinya wong sing ngerti. Ndak harus jadi ustadz, jadi kiai, mubalek, boten. Sampeyan ngerti satu bab iku sampeyan wis diarani alim. Nggih. Kan alim macam-macam. Wonten sing semerap, wah aku ngerti nih urusan tukang, urusan kayu ngerti aku ndadani lemari. Nggih pun kan alim ten urusan kayu. Tapi kon berakno listrik gak iso aku. Ya wis sing penting sampeyan sing iso iku nek. Ndak harus semuanya tahu. Kalau semuanya tahu berarti alim nyegoro gampangane. Nggih, lek tiyang urusan agama ngoten ilmune nyegoro. Tauhid, fikih, hadis sembarang semerap nggih. Mboten harus, sementing diaturi untuk ngerti riyen, ngerti. Apalagi ngerti apa yang dibutuhkan di hari ini, apa yang kita berikan di saat sekarang. Bahasan fikih nggih sing gampang-gampang, masalah wudu, masalah salat, bahasan tauhid, masalah keimanan, kepercayaan, keyakinan, kemudian masalah akhlak, tasawuf dan lain-lain. Nah niki kita niat hadir bersama orang-orang yang seperti itu. Niat hadir di majelis yang disukai oleh para ulama. Ulama niku senenge ngaji, senenge mau sholawat, senenge mendengarkan pelajaran-pelajaran yang berhubungan dengan Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah bahasane Imam Syafi'i kita kumpul-kumpul ten majelis ulama niki wau dengan harapan kita akan dikumpulkan bersama para ulama. Harapannya ya Allah, dengan hadirnya saya di majelis maulid ini Engkau mentakdirkan saya hadir di majelisnya ulama di dunia. Saya berharap semoga Engkau juga mengumpulkan kami semuanya di akhirat kelak di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Saged kempal ten dunya, mugi-mugi saged dengan kempal ten akhirat Gusti. Ngoten karepe. Nggih, niat hadir ten majelis pembacaan maulid itu tadi. Nah niki paling tidak apa yang disampaikan oleh Imam Syafi'i. Nggih. Ulama madhab kita mengatakan saking tawadhu'i Imam Syafi'i,
Beliau mengatakan uhibbus sholihina walastu minhum. Aku senang mbek wong-wong soleh. Aku senang mbek ulama. Ya, walaupun saya bukan bagian dari mereka. Tawadhu Imam Syafi'i, Pak. Padahal Imam Syafi'i itu yang pinter kados ngoten. Ya, aku iki seneng ngambek wong soleh walaupun saya bukan bagian dari mereka. Saya berharap dengan senengnya saya bisa dikumpulkan bersama mereka. Tujuannya ngoten, Dok. Bareng mirgo murid Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal ngijawab, "Wahibbus sholina wa anta minhum ya Syekh." Kula seneng tiang soleh karena jenengan termasuk tiang soleh. Dan saya juga berharap kalau saged dikumpulaken kalian jenengan dunya akhirat. Ngoten bahasane. Lah niku niat yang kedua diniati hadir di tempat yang disukai oleh para ulama. Yang ketiga, seperti yang kita singgung di awal tadi, niat mendengarkan Siratul Mustafa. Niat mendengarkan perjalanan hidup dari Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk dalam hal ini biasanya ulama-ulama kita yang mengarang kitab-kitab maulid, biasanya ada sebagian besar di tengah-tengah karangan beliau ada fasal khusus, faslun makom, wonten al makom atau al qiyam. Maknanipun fasal ketika menceritakan tentang lahirnya Kanjeng Nabi. Terus biasanya kita niki diajak ngadeg, ya mahalul qiyam. Niki rahasia nopo sih? Pokok lek pas cerita sing ngajenge niku mukadimah nopo perjalanan saderenge bagaimana kisah ayah beliau, keluarga beliau. Baru kita wawulida, ketika wonten wawulida wis mulai maulud ada kata-kata wulida, walada, waladat, maulid. Ketika dilahirkan itu masuk bab qiyam penan. Dengan munculnya sosok Rasulullah dilahirkan ke dunia ini, kemudian kita diajak oleh ulama-ulama kita untuk hormat, takdim dengan kehadiran beliau, kita diajak ngadeg niku wau mahalul qiyam. Ada sebagian besar, walaupun ada beberapa ada sebagian kecil juga kitab maulid mboten langsung digabung, mboten fasale mboten dipisah-pisah atau pas mahalul qiyam nggih langsungan. Intine mboten wonten qiyami. Tapi tidak mengurangi rasa takdim kita dalam membacakan maulid. Nggih. Niki nopo sih? Kok wonten mahalul qiyam niku nopo? Salah satunya Pak ya, salah satunya kita diajak untuk berdiri, menyambut, berdiri hormat kepada ketika dibacakan, ketika diterangkan tentang lahirnya Kanjeng Nabi, niatnya adalah takdim, hormat. Ngaten lho nggih, hormat. Dan ini tidak hanya ketika dilakukan dibacakan maulid, pembacaan maulid mawon. Mulai singen, Pak. Mulai singen. Salah satu bentuk penghormatan seseorang pada orang yang lain itu dengan cara berdiri. Ten zaman Kanjeng Nabi nggih ngoten. Ketika wonten sahabat-sahabat niki lenggah ten masjid, Kanjeng Nabi rawuh. Begitu rawuh, sak masjid ngadeg sedaya. Kanjeng Nabi rawuh. Nggih. Kita niki lho kan niku rawuh niki lahir kan sami mawon, sami-sami muncul ceritane. Dari yang asalnya tidak ada, yang rawuh kan berarti tidak ada di tempat, kemudian ada di tempat kan ngoten. Begitu rawuh, tiang-tiang ngadeg kabeh. Ngoten niku Kanjeng Nabi, akhlaknya Rasulullah. Beliau nabi, beliau rasul, beliau utusan, pemimpin, beliau adalah orang-orang yang mengayomi seluruh sahabat. Beliau orang terbaik. Begitu masuk tiang-tiang ngadeg terus Kanjeng Nabi jelisu. Nunggu kabeh. Lenggah sedaya. Begitu lenggah sedaya, wonten sahabat tunggal boten purun. Nggih. Lek bahasanya ngeten niki. Ulama madhab kita wonten satu kaidah imtithalul amri muqaddamun ala sulukil adab. Niki lek ten ulama madhab Syafi'i yang diikuti ten wilayah Hadramut, Yaman dan sekitarnya, niki madhab Syafi'i ikut yang sering dipakai ikut garisnya Imam Ibnu Hajar. Salah satu kaidah beliau imtithalul amri muqaddamun ala napa niku sulukil adab. Mematuhi perintah, manut nang perintah
itu lebih diprioritaskan, lebih didahulukan min sulukil adab daripada menjaga tata krama. Niku lek ten Hadramut sing sering pakai niku. Lah lek kita yang Indonesia, yang Asia Timur, Asia Tenggara niki mengikuti madhab Syafi'i lewat garis Imam Romli biasanya, pendapat-pendapatnya Imam Romli. Kalau Imam Romli kok yang dipakai kebalikannya. Sulukul adab muqaddamun ala imtithal amr. Jogo tata krama niku lebih diprioritaskan daripada mematuhi perintah. Gampangane ngeten, kok idah niki nggih, kula akan sekedhik ten masalah fikih. Gampangane lihat yang Indonesia niki sopan santune Masya Allah. Nggih. Wonten gurune, wonten tamu. Ono tamu pondokno wedang ningali. Rata-rata ten pondok-pondok Jawi niki khususnya. Lakune mindik-mindik. Ngeterno wedang ngoten niku kali. Mbek ngesot-ngesot, mbek anu. Kadang digengken. Ngadeg oleh, nggih pancet mboten purun. Karena jaga tata krama. Nggih. Cuma niku wonten napa acara bagian napa salah. Mungkin maringaken mundur, maringaken tapi kok mboten mantun. Apa? Membelakangi, memunggungi orang yang dimuliakan anu mboten mantun, mundur-mundur. Kadang biasa ya, tapi nggih pancet. Selama ngerti kok idahe mboten masalah. Wah, aku melok Imam Romli soalnya jaga tata krama sing tak prioritasna. Hadramut Yaman mboten. Kita mau ngantarkan nopo ten Habib Umar napa terus. Wonten lare Indonesia ngesot-ngesot. Kum, ngadeg. Karena pek kok ida sing niku. Sing diperintah apa iku. Masuk ketoke gak sopan karo ngenteng Arab ngoten nggih ya. Ngaten di bundingan sing nate haji nate umroh lek diperintah. Jokono langsung. Mboten wonten, Pak. Lah itu dulu juga seperti itu, Pak. Lah tiang-tiang sahabat umum pakai sing imtithalul amr. Kanjeng Nabi masuk ngadeg terus jelisu lungguh kabeh lenggah sedaya. Imtithalul amr. Tapi ada satu sahabat sing mboten purun lenggah. Namanya Sayyidina Hasan bin Thabit. Sayyidina Hasan bin Thabit, penyairnya Rasulullah. Cerdas niki. Nggih. Seorang penyair juga penerjemah bagian sekretaris juga Sayyidina Hasan bin Thabit. Ini mboten purun dan beliau memang di antara sahabat-sahabatnya Rasulullah termasuk punya kedudukan ada tempat khusus di sisi Kanjeng Nabi. Ten masjid Kanjeng Nabi niku selain wonten mimbar, ten masjid lawas, masjid awal Nabawi, selain ada mimbar untuk khutbahnya Kanjeng Nabi, juga ada bagian khusus semri kados wonten pancian ngoten. Singen pancian, sakniki podium. Nggih, yang disediakan untuk Sayyidina Hasan bin Thabit. Lek wonten napa-napa Kanjeng Nabi, Hasan bin Thabit, acak napa ngono? Adepono wong-wong iki, syair, ada penyairan Hasan bin Thabit maju niku. Nah, beliau di situ. Kanjeng Nabi tanglet, Hasan, oh gak lungguh, wong dikongkon lungguh. Ya. Kata beliau dijawab dengan dua syair yang sangat indah, Pak. Ya. Sayyidina Hasan bin Thabit seorang penyair ngejawab dengan syair. Kata beliau, Qiyami li azizi fardun. Qiyami li azizi alayya fardun. Berdiriku terhadap orang yang aku agungkan wajib bagiku. Ngadegku damel ngegungno tiyang sing tak mulyakno niku wajib bagi saya. Ya. Watarkul fardi alayya watarkul fardi ma huwa mustaqimu, kata beliau. Dan meninggalkan perkara fardu itu bukan perkara yang dibenarkan. Oh, bagi kula wajib kok ngadeg lek wonten jenengan. Lek terus kula lungguh niki mboten bener niki. Nggih. Maka ajibtu, kata beliau. Ajibtu liman lahu aklun wa fahmun. Saya heran, saya takjub dengan orang yang punya akal, orang yang punya faham dengan kondisi ya rohadal jamala wala yakumu. Syair sing ngajeng wengkengemu sing ngandhap nggihmu. Nggih, keindahan syair bahasa Arab. Aku heran ana wong sing jarene duwe akal, duwe pikiran, tapi ndelok keindahan seperti ini dia tidak mau berdiri. Wah, sak masjid nguwatek sedaya, Pak, disindir kali Hasan bin Thabit. Oh, gak duwe akal wong-wong iki gak gelem matur nguwatek kabeh. Kanjeng Nabi hari, iya wis sih. Mari kowe danten. Kanjeng Nabi lenggah sampai lintune lenggah sedaya.
Termasuk diajari, selain diajari bagaimana cara menghormati Rasulullah, Sayyidina Hasan bin Thabit juga mengajari akhlak dari pelajarannya Kanjeng Nabi. Betul, Kanjeng Nabi pakai pengajaran akhlaknya dengan cara yang pertama langsung merintah. Sing Sayyidina Hasan bin Thabit nggih paham ginan, diperintah niku paham. Termasuk akhlak ketika kita datang orang yang kita muliakan, ada orang tua kita, ada guru kita, nggih bener kita berdiri, nggih lenggah. Kita tidak duduk sebelum orang tua kita duduk akhlake ngoten Mas. Lho nggih, mboten lho. Ngan sami, kali-kali ini sami bener ya. Ngaten nggih. Sami niku ningan pakai yang dua kaidah tadi. Apakah yang pakai imtithalul amr atau yang pakai sulukul adab niku. Sampun. Niku salah satu rahasia dari qiyam. Lalu yang keempat, tujuan kita hadir di Maulid adalah hadir majelis al-wa'du wal irsyad. Diniati untuk hadir majelis mau'idoh, mencari nasihat ya. Majelis wa'di, peringatan, nasihat wal irsyad dan petunjuk. Karena kita mencari petunjuk dalam kehidupan kita. Kita bukan orang yang sanggup untuk menemukan jalan yang lurus kalau kita tidak hadir di majelis-majelis seperti ini. Lu kan saged Gus sakniki maca piyambak nggih saged, otodidak kan belajar saged nggih. Tapi lek jangankan sing nyun sewu sing zaman sakniki lho nggih. Kitabe damel kitab niki. Damel kitab niki. Kitab salaf ngeten niki. Niki lek mboten wonten gurune lho saged kesasar lho niki. Nggih. Normale kitab sing niki ya. Kitab Google, kitab punya YouTube niki anu niki. Niki lek mboten semerap, mboten karu-karuan tambahan. Lah sing ngeten niki lek mboten dipelajari atau ngapunten. Jangan kan saged maca. Wonten ngeten kan wonten sing gundulan. Lari mangkane wonten belajar nahwu sorob, wonten belajar balagha mantek niki yo napa carane maca. Niki lek salah maca nggih salah arti. Nggih. Salah harokat, katanya sama. Lu sing penting kan arti belakangnya Gus nahwu sorob. Iya nahwu sorob delok mburine. Cuma lek arti kata per kata depan dan tengah juga pengaruh. Wonten napa kala wingi ujian ten lari pondok. Wonten amaru minas soberun bae disukun kali bae dikasroh sobir. Soberun niku maknane sabar, lek sobir niku maknane enjet. Lho kan tebe. Nggih, niku napa sing biane damel nginang sing petak sing pahit niku napa enjet ah. Nggih, sobir. Laban bae di fathah niku susu, lek labin niku sing damel nutupi ten kuburan niku napa telisik ah. Lek mayit mari dilebokno tutupono telisik Kanjeng Nabi dawuhe ngoten. Kayak ono labin tiang keliru maca hadise lebokno disiram susu. Lho, sunah opo? Lho iku labin duduk laban macane iku. Nggih. Ngoten niku. Menang masjid budal Jumatan bisakinah. Macane bisikinah, Jumatan minggu lading. Sakinah niku tenang santai mlakune. Lho iki sakinah duduk sikinah lading malehan. Ini bahasa Arab niku ngoten. Ya. Nah niki kudu belajar, kudu wonten gurune. Lah kita hadirnya kita disuruh baca kitab sendiri ndak bisa, ndak mampu. Ya kita hadir di majelis-majelis maulid yang di dalamnya biasanya ada mauidhah hasanah. Walaupun sekali lagi kemarin sudah disinggung oleh Gus Safa pada pengajian maulid termasuk di beberapa daerah ketika kita hadir ten maulidan kegiatan maulid jangan dianggap mauidhah hasanah itu sebagai acara inti majelis maulid niku nggih wacoan maulite niku wau. Sedangkan mauidhah hasanah niku tambahan, babak tambahan. Intine nggih maca maulite niku wau, maca selawate niku wau. Terus benjing-benjing lek ngadakan acara teng kampung. Oh iya ben ning nggonku kono maulid aku dadi pembawa acara, dadi MC nggih. Matun bacaan maulid, matun qiyam biasane. Ya, matun qiyam lek kalau maulid dibak biasanya urutannya rangkaiannya itu setelah mahalul qiyam lenggah terus mauidhah hasanah
sekaligus ditutup dengan doa-doa maulidnya yang dibaca biasa itu. Nah niku selanjutnya Mauidhatul Hasanah ngoten mawon. Selanjutnya ngoten mawon, mboten usah. Selanjutnya kita masuki acara puncak. Lho lah wis mari lah mau puncake mau. Maulid ini walaupun puncak punan. Ngoten lho nggih. Kita masuki acara inti. Inti dari inti. Pak Ndel iku inti lho inti wis mari mau maulid iku mau. Karek ndonga maulid ngoten. Nggih selanjutnya ngoten mawon punan. Nggih niku untuk napa? Biar ruh dari kegiatan itu tidak luntur. Sing pokok kegiatannya maulid mau idoh niku. Cuma niku termasuk bagian saking bacaan kegiatan maulid niku wau. Niku nomor 4 niat hadir majelis mau idoh ya, majelis nasihat. Yang kelima ayyutabbiko niat ayyutabbiko ma yasma'u minasyama'il al-muhammadiyah. Niat untuk mempraktekkan, niat untuk mengaplikasikan apa yang dia dengar dari majelis maulid itu sendiri. Jenengan mantun mirengaken ceritane dos pundi Kanjeng Nabi mulai saking lahire, mulai saking yok nopo niku wau, akhlake dan seterusnya. Terus niat praktek. Karena orang yang cinta kepada orang lain itu selalu meniru. Ngoten lho nggih. Bohong. Kalau orang mengaku cinta tapi tidak mau meniru. Bohong. Lek tiyang niku ngaku seneng pingin dikumpulno tapi wegah dengan perilaku dari yang diakui disenengi niku wau. Ya. Ndak purun taat goro. Makane kalau kita memang betul-betul cinta kepada Kanjeng Nabi, nggih monggo kita sami-sami berusaha niru. Masih mboten saged persis. Nggih. Mboten saged persis bagaimana sikap kita kalau sedang ngobrol sama orang. Kan akhlake Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi niku lek ditimbali, contoh lho nggih. Kepanggih tiang ditimbali. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nggih pundi Kanjeng Nabi. Niku mboten nate ngomong niku mek noleh ngeten tok mboten nate, Pak. Saawak. Nggih, akhlak niki. Nggih. Dengan dijak omong kali tiang ngomong nyamping ngeten kali saawak. Kan benten. Nggih. Kecuali lho saawak lah kula sepedaan goncengan Gus nggih mesti mawon niku mboten usah dibahas iki goncengan omong-omong libur. Ya apa sida angguk nggih mesti mawon kudu ngene nek kan malik nggih gak iso mlaku sepeda. Kondisi mlaku ketemu nanti ya. Saawak. Kanjeng Nabi disapa kali lalit. Assalamualaikum Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam le. Napa le? Nggih jawab salam nggih. Ngejak ngobrol. Niki akhlak lho nggih, Pak. Nggih ya? Niki mboten gampang niki. Nggih. Wonten lare alit dolinan manuk. Nggih, manuk-manuk nggih nemu manuk niku terus damel dolinan. Ditingali. Apa le? Ya Aba Nuair. Anu manuk Kanjeng Nabi. Oh ya, hati-hati ya, aja disiksa ya. Sing apik sing aman. Nggih Kanjeng Nabi. Keesokan harinya lewat mriku malih kepanggil lare alit niki wau kali meneng tenguk-tenguk. Kali manuk itu cekeli ngeten. Tangleti ya Banu Er ma fa'alan Nuhair. Apa manuke mati pecah Kanjeng Nabi. Lho lah kok iso anu. Niku mek saking mek ngono tok. Lho mek ngono tok. Niku Imam Syafi'i saking kata-kata niku ya Aba Nuair ma fa'alan Nuhair. Imam Syafi'i dipikir hadis niku kali Kanjeng Nabi kali Imam Syafi'i. Saya menemukan 37 masalah saking ucapan niku wau. Saking pinter Imam Syafi'i. Hadis mek ngoten tok lho. Kula ngon mek kata-kata ya Aba Nuair ma fa'alan Nuhair. Apa ya? Mboten nyambung tapi Kanjeng Nabi nggih wonten ilmune, nggih wonten akhlake, nggih wonten macam-macam ngoten niku wae. Lah kita niat aku pingin niru aku. Napa perilakune, apa ya apapun termasuk sunnah-sunnahnya, nggih. Termasuk sunnahnya. Termasuk nyuwun sewu. Kula sengaja pancen niki wau. Sengaja terus sarungan ijo, kelambian ijo, serbanan ijo, sak masker ijo. Napa maulid? Napa? Lah Kanjeng Nabi seneng ijo. Kanjeng Nabi seneng warna ijo. Ya ngoten tok. Wah bonek gak ngurus masukkan bonek baba. Aku tak golek di akhirat di surga Kanjeng Nabi gak golek bonek aku. Kok bingung sampean ambek ijo, wedi men ambek ijo.
Ngoten lho nggih. Sampe perkara sepele ngoten. Nggih. Seumpami lho nggih. Napa jenengan? Oh, Kanjeng Nabi iku lek napa? Lek dahar mesti nyiapno napa? Sarem. Ada garam. Nggih. Wonten uyai, ngoten. Lanu dicampur oh mboten lek Kanjeng Nabi nggih wonten termasuk apa? Acaranya Rasulullah ada garam nggih saderenge pirane. Ngoten. Atau mungkin yang lain-lain niku wow. Kita diniati ngoten, aku niat pingin niru aku. Ya termasuk sunnah-sunnah. Oh Kanjeng Nabi tidak pernah makan, tidak pernah memasukkan apapun ke dalam mulutnya kecuali menggunakan tangan kanan. Niki pun paling sepele pun. Sering kula sing ngoten jenengan kula latihane jaga sunnah. Kula latihan sing masalah kiwa tengen dhisik niki mawon. Niku mawon sik urusan masalah mangan tok kula sekan. Nggih. Wong kula seneng mangan ya urusane mangan dhisik ae wis. Nggih. Urusan makan jangan pernah sekalipun memasukkan makanan menggunakan tangan kiri, betul-betul dijogo. Apa aku pengin niru Kanjeng Nabi? Lapa pengen niru? Aku pengin kumpul mbek Kanjeng Nabi. Lah kebiasaan iki gak tak tinggalno. Meneh mbek Gusti Allah ditakdir mbek Gusti Allah terus mlebu surga iso jagongan mbek Kanjeng Nabi. Terus mosok wani aku terus di surga njaluk Gusti Allah pengin lombok kletus kali weci Gusti aku mangan lombok kletus ngene ya apa kira-kira ketok ketemu Kanjeng Nabi mangan lombok kletus mi tangan kiwa. Ya ngeten tok, pikiran kita ngeten tok. Ya. Mangan lombok kletus, mangan dengan dahar soto. Wis ampun. Mboten napa oh kropoke dicekel. Tapi mboten lebokno dicuklek, ceklek. Mangane tangan tengen tetep. Sepele niki Pak, sepele sangat-sangat sepele. Pun niku mawon pun ingane pun latihan ngoten mawon. Nggih. Ani ya kita tidak merendahkan orang lain nih Mak. Kadang-kadang kita ningali ya Allah sekelas ustadz, sekelas kiai, panggung gede, acara maulidun Nabi, wah mari ceramah, lungguh, ngombe. Ya Allah, tenati kula ya Allah sakene wong iki rek. Majelis gede ewonan maulid. Rangomo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi ngombene sak tangan kiwa ya Allah, sepele iki paling enteng lek kula niku. Eman. Ya kita tidak merendahkan ya Allah, moga-moga dikei hidayah. Moga-moga wonge sadar. Ngoten mawon. Kita namung saged ndongaaken nggih kula mboten kapien ngoten nggih mboten, Pak. Cuma gini lho saking sing biasa-biasa mawon, nggih. Kita mboten saged niru bagaimana jalannya Kanjeng Nabi, cara berpakaiannya, mboten saged niru. Nggih sing sepele sing gampang sing bendina dilakoni. Masalah kan ngombe niku tok mawon pun. Njenengan buka kesel-kesel biasane kecenderungan napa? Nyepeng botol minuman mineral. Kecenderungan kita niku buka tutup dengan tangan kanan. Mantun dibuka seret langsung niki refleks. Ngombe kan kiwa. Ngoten lho. Mendet gelas sedotane ces refleks. Ngoten nggih. Monggo sakniki latihan. Mboten masalah kan mboten dosa sih Pak. Nyubles kali tangan kiwa lak mboten dosa sih. Buka kali apa? Tangan kiri kan ndak biasa, lha ngene iku dibiasaaken. Dereng biasa Gus, lho pun mboten napa pun niki pun. Cuma mantun niku dengan walik, napa susahe sih malik ngeten. Ngoten lho nggih. Niki urusan sing biasa. Karena nyun sewu untuk menjaga akhlak niku lho. Jangankan yang model ngeten. Lho, masalah ibadah, Pak. Masalah sunnah sing ketok ibadah salat. Kanjeng Nabi niku termasuk sunnah nggih. Termasuk sunnah jangan mantun salat terus mau sholat lain, kita sunnah untuk pindah tempat. Nopo geser kanan, geser kiri, mundur, maju, titik mawon. Lek wong ngene wis gak ono nggen, lari-lari pondok mantun sholat seumpane. Terus badhe sholat sunnah mangke. Ya ijolan nggen. Niku sunnah. Sampai Kanjeng Nabi niku nate negor. Wonten tiyang sholat temriku, sholat sunnah temriku. Kali Kanjeng Nabi ditegor, Pak. Kanjeng Nabi, apa sing garai sikilmu abot geser? Sampai itu gorong ngoten ya. Ini no titik lho, apa sing abot no sikilmu apa? Ya. Sedangkan kalau ulama sing abot duduk sikilmu, ikimu sing abot. Nggih, kan manut mbek aku apa gak sih? Cara kasare ngoten. Nang aku cinta apa gak sih nang tengah Kanjeng Nabi. Apa sih ya? Ya sami. Iku lak contoh, ya, kita kiaskan. Napa sih abote? Ngeten tok niki lho. Ada ta jarak pinten kilo sih niki? Jarak sikil no. Tangan kanan ke tangan kiri niku seberapa jarak? Nggih.
Eco Gus. Oh, ada. Apa abote? Ngoten lho nggih. Nyuklek. Masalah sepele niki. Niki dereng diterusaken sing lebih jauh malih lho niki urusan kiwa tengen niki. Nggih. Masalah pakai sandal, ngelepas sandal. Oh niki contohnya tambah kuatah malih niki. Pakai baju, nggih ya. Kanan dulu baru kiri. Kalau melepas kiri dulu baru kanan. Sampai kiase jenengan mangke wudu, mingkis kelambi. Kiwa dhisik baru tengen. Napa sama dengan melepas, mengembalikan. Wudu. Niki sepele niki. Tapi kan lho iya ya. Nggih nek ngoten niku ya. Karena kembali kepada kebiasaan. Lah sing saya niki dibiasaken. Lah kira pun latihan niku mawon pun sing sepele pun masalah mangan ngombe mawon pun wis pokok iki ojo sampai nglebokno pangan, nyekel kerupuk, nyekel piring, nyekel lombok, nyekel nopo, nyekel. Lah nyekel tok mboten masalah kecuali jenengan lho niki soalnya sak piring-piringe kula dahar kok jauh benten malih lah ngoten. Ya debus napa anu niki nggih dijoli mari ngene mangane tangan tengen ya ngoten nggih. Nun, diniati ngoten ayu tobik mempraktekkan. Lalu yang keenam niat untuk isholul wakti bil khairi, niat menyibukkan waktu dengan kebaikan. Soalnya yok nopo umur kita niki tambah, tiang niku tambah tuwek, tambah cedek mati. Lalek terus dibiarkan umur kita sia-sia. Ya. Terus benjing pertanggungjawaban itu pundi ten ngajeng Gusti Allah. Kalau lebih banyak digunakan untuk perkara yang sia-sia. Aku gak iso, iki wis mlebu bulan Maulid, ya wis tak maulidan tok, ndek kono ono, ndek langgar kono ono, langgar kono. Gak ono, ndek ngrungono ndek radio. Gak ono walaupun kita ndak hadir, ndek kampung sebelah, kate rono sikilku kesel tak rungono kok kene wis tak niati hadir ndek kono. Atau kalau ada nanti ya kate Maulid, aku sih goreng gurung mari. Istahdirni lek yang tarim ngoten. Isa anu yo kerentekno aku ndek kono yo. Aku separane gak iso budal ono tamu, kerentekno aku. Atiku titip sampean atiku nang kono. Ngoten biar yang tarim ngoten. Nggih. Niki dalam rangka agar waktu kita tidak sia-sia. Ya, Imam Busiri mengatakan ila mata anta bil ladzati masyhulu wa anta an kulima qaddamta mas'ulu. Sampai kapan? Sampai kapan engkau menikmati? Sampai kapan engkau sibuk dengan kelezatan-kelezatan dunia ini? Padahal apapun yang kau lakukan di dunia ini pasti akan dimintai pertanggungjawaban. Sedaya ditangleti, Pak. Takei umur pirang tahun kon. Takei kula umur kula 40 Gusti lapo ae. Kula turu tok Gusti seumpami. Masih turu tok kon turune melu adabe Kanjeng Nabi apa gak? Ndonga apa gak? Lha lek turune ndonga, wonten ganjarane apa mboten? Wonten masih turu tok. Jok kuwatir le sing seneng turu-turu. Ndonga dhisik ya wis niat ngaji ngono ngantuk. Wis kesuden iki suwe biasane wis langsung bismillahirrahmanirrahim ya wis ngamun turu gak apa-apa pokok cara rame ngono ae lek aku. Niki ada nilainya. Masuk melek tok jagongan anu. Lah yo wonten nilaine. Masih kerjane namung bendinten sekakai, nggih. Tapi sing ten kitab-kitab tasawuf nerangaken sekak hukume makruh, tapi lek sekake jenengan mboten nggarai lali ten Gusti Allah, jadi mubah. Mboten sunah, mboten lho nggih, mboten mung gawe mubah mek ngoten tok. Sekake mbek wiritan subhanallah, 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 astagfirullah, astagfirullah. Nggih. Lho saestu, Pak. Ten kitab-kitab fikih diterangaken ngoten. Asyatron niku maknane sekak. Sekak niku hukume makruh. Segala hal yang melalaikan diri dari Allah itu hukumnya makruh. Segala hal termasuk dolinan HP, ngegame makruh hal ini. Makruh. Tapi lek terus dolinane wau, wah aku pancet eling kok. Nggih dados mubah. Ngoten lek cara fikih iki. Nggih. Ayo termasuk contohaken sekak ngoten niki bacarane maju subhanallah, peluncure wis masyaallah. Nggih. Setere diget ngono. Allahu Akbar. Ngoten lah ngono. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho niki saestu. Niku bisa jadi mubah.
Termasuk nyun sewu nggih kula contohaken. Cuma kula niki nggih kirangan sak kersa jenengan pun. Singen kali guru kula Abah Karim almarhum Bukit Hijau. Nggih. Tangleti, Gus, kula rokokan. Gus, rokokan hukumnya apa, Gus? Kula temut sing makruh, Bah. Ane wonten bab masalah hukum-hukum kan kathah. Kula temut sing makruh, Bah. Kula. Lah sama lek ngerti makruh lek rokokan aja ngono. Das pundi, Pak? Allah. Astagfirullahaladzim. Jane gak makruh. Iya ya. Guru iya, guruku kiasin nang sekak iki. Oh nggih, Pak. Lho tapi nyun sewu. Niku mboten gampang lho. Nggih ya? Ayo nyen sing sik rokok-rokokan ayo. Nyen dajal mangke. Mboten gampang ya mari iki pas metu tok niki eling. Oh iya sing ngaji mau. Allah, mari ngono wis metu wis sing mesu sing ngrasani ku metu maneh, ilang maneh. Ngene ku dibiasaken. Ngoten iki. Niate agar kita bisa memanfaatkan waktu dengan kebaikan. Lalu yang nomor 7 atau niat terakhir pada hari ini mboten pun tasik wonten paling tidak ada 10 niat nih. Akan kita lanjutkan pada pertemuan selanjutnya. Mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi saged nambah semangat kita untuk lebih mengenal sosok Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan harapan kita bisa meniru perilaku beliau sekaligus bisa menumbuh kembangkan cinta kita kepada beliau. Kita berharap bisa dikumpulkan bersama beliau nanti di akhirat di surganya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Nafi'ah wa wafiqni amalan maqbula hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bijahi nabiyyikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal khalisul maqbul wa husna ta'lim wad dilala alal huda wa yasuru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma hjub lana basyariyati masyayikhina wa adhir lana hususiyatihim. Allahumma hjub lana basyariyati jami'in nas wa adhir lana hususiyatihim. Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhir kalamina minad dunya la ilaha illallah muhakkikina bihaqaiqiha ya rabbah ya ghausah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.